W SODA zrzeszamy 200 firm członkowskich i niedawno przeprowadziliśmy badanie, które badało także benefity, które nasze firmy oferują swoim pracownikom. I wyszło nam, że tematyka zdrowia to jest oczywiście coś, co od dawna pozostaje takim jednym z głównych benefitów, które nasze firmy oferują. Jest to 85% firm, które skupiają się właśnie na takim beneficie. A z tego tylko albo aż 25% oferuje już takie wsparcie właśnie w obszarze zdrowia psychicznego. I wspomniałam o tym, że tylko albo aż, ponieważ no jest to temat, który badamy od niedawna, ale mimo to zauważam fakt, że firmy skupiają się na tym coraz bardziej. Jest to temat, który pojawia się w rozmowach, który mimo jakiejś swojej nowości właśnie jest bardzo ważny i bardzo często podkreślany przez działy HR, czy też C-level naszych firm, że jest to obszar, który na pewno będzie coraz to bardziej rozwijany i wspierany przez firmy członkowskie SODA, tak aby pracownicy właśnie w tych firmach mieli dostęp do wsparcia i w tym obszarze zdrowia psychicznego. Rola mental health lidera z pewnością byłaby bardzo dużym ułatwieniem dla pracowników. Myślę sobie, że często pracownicy, którzy potrzebują takiego wsparcia, mogą jeszcze nie być wystarczająco otwarci, żeby o tym rozmawiać w takim swoim gronie, ale też właśnie może w obszarze po prostu swojej osoby w HR-ze. Dlatego taka rola myślę, że mogłaby pomóc otworzyć się i w ogóle mówić o pewnych problemach, które dana osoba napotyka w pracy, bo to nie są takie oczywiste tematy. W ogóle w IT wiemy, że jakby IT jest pełne młodych mężczyzn. Może tutaj zabrzmi trochę stereotypowo, ale jednak mężczyźni trudniej otwierają się tak emocjonalnie i trudniej mówią o takich swoich problemach. I myślę, że wdrożenie roli mental health lidera pozwoliłoby na taką rolę zaufania, w sensie pracownicy mieliby zaufaną osobę, z którą mogliby porozmawiać i vice versa, więc jest to taka relacja zaufania, która na pewno jest potrzebna w tych kwestiach. No i myślę, że nasze firmy członkowskie, które właśnie zatrudniają głównie młodych mężczyzn, mogliby jak najbardziej pomyśleć o wdrożeniu takiej roli, bo widzimy też, że dla firm bardzo ważne jest właśnie zadbanie o pracownika, jego rozwój w różnych obszarach. No i zwłaszcza w takich czasach teraz zmiennych, trochę niepewnych, to taka rola mogłaby właśnie być taką trochę opoką dla pracowników i pozwolić zmniejszyć jakieś lęki, które się pojawiają właśnie w takim obszarze niepewności rynkowej, którą obecnie mamy. Generalnie tematyka zdrowia psychicznego i fakt, że mówimy o tym, że można wprowadzać rolę mental health lidera, w mojej opinii jest czymś, co pozwoli nam w jakimś stopniu znormalizować właśnie temat zdrowia psychicznego, nie tylko w takim dyskursie publicznym, bo myślę, że to się już dzieje, ale właśnie też w takim dyskursie biznesowym na co dzień w firmach, gdzie może nie ma jeszcze takiej równowagi pomiędzy tym, co słyszymy od jakiegoś czasu w mediach, a tym, co właśnie, do czego jesteśmy przyzwyczajeni na co dzień w firmie. Dlatego myślę, że w ogóle to, że o tym się coraz bardziej mówi właśnie w firmach, także IT, no, przyczyni się do tego, że pracownicy w tej branży będą bardziej odporni psychicznie i będą mogli unikać kryzysów związanych z problemami ze zdrowiem psychicznym.